Welcome back. You are still tuned into Cape Town Daily, right here on Cape Town TV, the only station by you and for you. In studio, we are joined by an author, publisher, producer, video journalist, and now he has bagged the Pan-South African Language Board Award. Joining me in studio is Nkuthalo David Tyutulo. Welcome to studio. Hey, talk to us. Who is Nkuthalo David Tyutulo? Nkuthalo ngunyana kaNoxolo Tyutulo noma Khosandile Thumana usisiqhamo ke sasentla kwaMasimi. Nkuthalo uzalelwe apha eMakhaza wakhulela khona wafuduka uhlala eStrand ke uthando lwakhe lwezokhankaso jikelele luqale ngomnyaka wama-2008 njengomfoti ke thatha ethwebula imifanekiso esikolweni ngoyekhula ke ngoku waqala wandwebela nekhamera ngoku wakhula kuyo yonke loo nto leyo waphethe epapasha incwadi ngomnyaka wama-2017 ethi ukuzingela iphupha lukhule ngakumbi apho kuthando lwakhe kwezokhankaso wangomnye wabasebenzi apha eCape Town TV njenge-camera operator uba namhlanje engumqulunqi nomvelisi wenkqubo ethi Ezethu Iincwadi manchaye ba. Well, I mean, you through your work, through your hard work, you were actually nominated for an award at the Pan-South African Language Board. How did that come about, and what did that make you feel after actually, because you won? So how did that make you feel, and how has that impacted your journey through within literature and as a publisher? Kuba umhlekazi indibonisa uba kuthe kanti abantu bayawubona umsebenzi endiwenzayo wokukhulisa nokuphuhlisa nokugqamisa iilwimi zethu zemveli. Xa ndisithi iilwimi zemveli ke ndizawukhankanya iilwimi zalapha eAfrika ndisiyeke kancinci singesisi ngoba sihleli singeso sethu uncakasana. Ewe sesethu kodwa ke ayiso sethu uncakasana. Ngoko ke ndiye ndavelisa inkqubo ethi Ezethu Iincwadi ngenjongo yokukhulisa ababhali ayikukhulisa kangangoko ngaphandle kokuba ukubanika ithuba lokuba imisebenzi yabo ibonakale ngababukeli baseCape Town TV. Ndiyenze loo nto ke mna njengompapashi ngoba kwinkampani yam ndipapasha zonke iilwimi zemveli. Mandithi zonke iilwimi zaseMzantsi Afrika kodwa ubukhulu becala ndigxile kwiilwimi zemveli. Okay, now seeing that you've received this award, how has it impacted not only I might seem like I'm repeating this question, right? But how has it impacted you now on your personal life, seeing that you are a champion of indigenous languages? Njengoba nditshilo umhlekazi omhle kwimpendulo yam yokuqala ithetha uba ngaba kuthe kanti imizamo yami iyabonakala ekukhuliseni iilwimi zemveli. Indikhuthazile ngakumbi kuba ndizame ke ukuba ndibheke phambili ndenze ngapha kokuba bendisenza. Yiyo loo nto ke ngoku ndizixelela uba ngokuphumelela kwam le mbasa abantwana abancinci ababhala ngolwimi isiXhosa, isiZulu, isiSuthu, intoni zonke iilwimi zemveli xa inkampani ndingayikhankanya phofu xa inkampani yami iNkuthalo Media izawugqiba iminyaka 5 ngoNovemba ndifuna ndibe ndibhiyozela nabantwana ababini endizabe ndibapapashele incwadi simahla. So ichaphazele ngolo hlobo ubomi bam jikelele nemisebenzi endiwenzayo kwezokhankaso. Now, for those who don't know you, Nkuthalo, well, I do, but for those who don't know you, you are not only an author or a producer or a publisher for that matter, but you are someone who holds the language that you work with to heart. So speak to us. Are there any projects that you are currently doing or doing for the future? Zikhona mhlekazi izinto endizenzayo ezifana iyodwa le bendithetha ngayo banza xa inkampani ibhiyozela iminyaka 5 ndizawupapashela abantwana ababini incwadi simahla. Sikhangela abantwana abaselula abanentshisakalo yokubhala amabali ngeelwimi zemveli. Yaqonda abo bantwana ke ngoku sifuna uba sibancede sibapapashele incwadi zabo sibancedise ngentengiso sizifaka nakwi-bookshop kwenzela uba
uba ngaba mhlawumbi uthe kanti ubomi beyabagqwetha ngokwemfundo nezinye izinto ekukhuleni bayazi uba bazawuxhathisa ngeencwadi baxhathisa ngolwimi. Nanjengoko ke mna ekukhuleni kwam ndakhula ndibuza uba ndiyaphi ngesiXhosa. Yebo. Interesting enough, you have now, I do not want to say it is a partnership, but rather an opportunity with one of South Africa's universities in terms of your publishing, in terms of your book writing. Talk to us about that. How did that come about? And yeah, what does that mean for Nkuthalo Media and Nkuthalo yourself? Mandiqale kwicala leNkuthalo Media mhlekazi omhle. Kwicala leNkuthalo Media yincwadi esihlanu le ichongwayo uba ngabe isetyenziswa ezifundweni eWalter Sisulu University. Qha ke ndibe nethamsanqa kube kanti yeyam. Zininzi zezabanye ababhali ke ezinye endibapapasheleyo, kodwa ngoku ndifonelwe nguDr Yulis Amadoli noba kwisithuba seveki ezine ezadlulayo ecela ndimthumelele elinye lamarhoqololo am noko elinamakhasi angaphantsi kwekhulu. Ndiye ndamthumelela eli ke irhoqololo lithi Iziphumo Zemfihlo. Wayifunda ke wathi awugqiba uyifunda wabuyela kum esithi, bhuti, siyiyunivesithi siyayithatha le ncwadi siza kuyisebenzisa kwizifundo zesiXhosa kuba bafunda ingathi benza umnyaka wokuqala. Ndithe ndisajongela uba sithi bayayithatha ndilindelwa ke isikolo mhlawumbi sawufaka i-order sithini, ndazibona ndifowunelwa ngabafundi bethenga incwadi. Njenganamhlanje zifikile incwadi phaa kuye eyunivesithi, i-notification zitshilo uba abafundi bathenga incwadi. Kuzawufundwa le ncwadi ke befundiswe ngayo, and banethamsanqa ngoba bathi babe nako ukuqhagamshelana nam buqu ngoba izinto ezininzi abazazidinga apha encwadini noko noxa wam esibhalela encwadi naye sikholo loo nto sakubancedisa abo badinga khona. Kodwa ke ukwenza mafutshane liphupha lifezeka bawo uba ngaba incwadi yam ibe iyasetyenziswa ezifundweni. Well, Mr. Tyutulo, thank you very much for joining us in studio, my good sir, and we wish you nothing but the best. That was Nkuthalo David Tyutulo. He is an author, a publisher, producer. He's a man of many talents. But after the break, we'll bring you your sports news and weather forecast. Don't go anywhere.